traumer menjo, mi papto ellenem vaptaum, o hineng jaumsneng awan, o veden sorry shonis boam, konis krochis beamus, Jon si mullenem mewn cor, o ilenio mari, o schutteri nach mi vahau, yn cyn yng ngawns na miaww, sy'n yng cryf, sy'n mogwl, nam lag yn trygys rannu. O tiam y glywys tog y fawn, mochri y trawn menio, mi papto welen ym maptawn, o hin yng gliawns nyng alan, o sydd na glin sy'n paithio mwy, gach rwy'n llawn tyn y madr, a lwch mo gyll yn yw masgyll, na mat y cyrru cason. An ywch yn thoig yn sgrac yn chryf, gan cloethos piwn ysbarchni, a lech yn tein gen yr paspor, le conti droed i'n hadith. Is trwg yn galig fi'n a cas, ond golof na gael ac un, yn y lwg ac un amod, o twg y fort y brathw.